Sènga' mungkin cuma èlmo malolo lo' bisa nonton dâ' ka tanang, na. Lo' bisa nonton orèng dâ' ka petunjuk, lo' bisa. Kèng èlmo, alèm èlmo tok, tapè lo' andi' amal, lo' andi' hal. Kodhu andi' duwâ', ya. Bâ'eng èlmona bânnya', tapè lo' ngamallaghi, tapè lo' andi' hal, lo' andi' cap, lo' andi' amal, lo' andi' cap. Orèng ghellâ' pagghun bânnè ulama. Sè èkoca' ulama salaèn èlmona tèngghi, andi' amal, peddhâng amal, ahli bhâjâng, ahli wirid, dan semacam, sampè' andi' cap, andi' hal, andi' tèngka. Arè bhuru arè ulama. Jadi mungkin cuma alèm èlmo malolo, tapè lo' toman abhâjâng. Alèm èlmo malolo, tapè lo' andi' hal, lo' andi' cap. Bi' orèng ètemmo. Alèm mon alèma, kèng aro lebur pèssè. Alèm mon alèma, kèng aro lebur maksiat. Arè berarti bânnè alèm. Kèng èna rèya. Èlmo malolo belum bisa ngangkès kakè. Jadi selain èlmo kodhu bâdâ amal. Selain amal jhughân, amal rèya, selain amal jhughân kodhu bâdâ hal. Apa hal? Amal sè istiqomah. Dhâddhi tello' rèya, bâng paalèm, lakonè èlmona, sampè' accap èlmo neng masyarakat. Arè bhuru kakè dâpa' tèngghi. Conto, ya, ghâbây conto. Orèng alèm tapè lo' ngalakonè. Orèng pènter tapè mudarat ka masyarakat. Arè lo' kodhu ulama kèna kèngèng. Orèng ajhâr èlmo politik, SMA, SMP, jurusan kuliah, wah, palèng tao politik Amerika nga' rèya, politik Indonesia nga' rèya, carana presiden Amerika nga' rèya, tao pènter. Tapè sè dâpa' ka attas, dengghi ka ra'yat. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، قال الإمام المؤلف الإمام محمد بن محمد الغزالي الطوسي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم سائر الصالحين في الدين والدنيا والآخرة، آمين. قال: أيها الولد، النصيحة سهلة والمشكل قبولها، لأنها في مذاق متبعي الهوى مرة، إذ المناهي محبوبة في قلوبهم. أيها الولد, eh ana', النصيحة سهلة, dhinèng nasèhat panèka ghâmpang. والمشكل قبولها, dhinèng sè muskil panèka narèma nasèhat. Dhâddhi Imam Ghazali alanjuttaghi dhâbu, sampon santrèna mènta nasèhat, èparèng nasèhat kalabân hadis Kanjeng Nabbhi. È dhâlem ngarghâi omor kalabân ngessè'è ibadah, bân orèng sè ènthèng dâ' ka omor kalabân ngessè'è ma'siyat bân maènan, bhâkal lanjhâng kastana paghi' neng arè kèyamat. Bân èpèringatin, bâtessa manossa 40. Orèng mon la omor 40 taon ghi' bânnya' ma'siyatta, arè resiko dhâddhi orèng sè ètondhuk sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian beliau maso' dâ' ka bab nasèhat. Apa sè èkoca' nasèhat rè kana'? نصح ينصح. نصح ma'na jujur. Arapa orèng mèlèn orèng laèn mè' èkoca' nasèhat? Polana orèng sè mèlèn orèng rè jujur. Ya, orèng seppo mèlèn ana' kodhu jujur. Kakè dâ' iyâ, kakè dâ' iyâ, kakè dâ' iyâ, kakè sala, kakè langka, kakè dâ' iyâ. Mangkana nasèhat èkoca' nasèhat. Nasèhat ma'na jujur. Iyâ. Karena orèng sè mèlèn orèng laèn, orèng sè anasèhatin dâ' orèng laèn kodhu jujur. Iyâ. Apa kajhubâ'na orèng sè anasèhatin kodhu sebbhut, kodhu bâlâi, kodhu soro ambu, bân berri'in solusi jalan keluar untuk aghântè bhârâng-bhârâng sè kalèro. Nasèhat arè termasuk parkara penting dâlem bab aghâma. Iyâ, aghâma rè lo' kèra jâgâ mon nasèhat lo' berlanjut. Bahkan essèna aghâma rè nasèhat, kan. Nasèhat sè ma'na jujur. Kanjeng Nabi adhâbu, "الدين النصيحة." Aghâma rè essèna nasèhat, essè kajujuran. Sahabat mator dâ' Kanjeng Nabi, "لمن يا رسول الله؟" Nasèhat ka pasèra, Kanjeng Nabi? Nasèhat untuk pasèra, Kanjeng Nabi? Jujur dâ' ka pasèra? Kanjeng Nabi adhâbu, "لله ولرسوله ولكتبه وللمسلمين," èngghi, "خواصهم وعوامهم," أو كما قال. Dhâbuna Nabi, jujur dâ' ka Allah. Nasèhat dâ' ka Allah, ko maksodda jujur dâ' ka Allah, Allah tong-sèttong zat sè èangghep Pangèran, jhâ' pangèran kalaènna. Jujur dâ' utus Allah. Artèna nganggep bân parcajâ dâ' apa sè dâteng dâri utus Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jujur dâ' kètabbhâ Allah. Artèna ngamallaghi bân parcajâ apa sè bâdâ dâlem kètabbhâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân pola jhughân walil muslimina wa a'immatihim, bân jujur dâ' orèng Islam bân pamimpin-pamimpin Islam. Arèya sè kotè aghâma. Èssèna aghâma rèya nasèhat bân jujur dâ' ka tarètan padâ Islam. Tapè mon andi' tatangghâ, bâ'na kodhu jujur dâ' tatangghâ. Apa sè kalèburân dâ' abâ'na dhibi', kalèburân kèya onto' tatangghâna. Apa sè èkasakè' dâ' ka abâ'na dhibi', jhâ' lakonè dâ' tatangghâna. Mon bâ'na lo' lèbur ètabi' bi' orèng, jhâ' nobi' dâ' tatangghâ, dâ' ka orèng laèn. Mon bâ'na lo' lèbur èsakè'è bi' orèng laèn, maka jhâ' nyakè'è dâ' orèng laèn. Arèya koca' nasèhat, arèya koca' orèng Islam, aghâmana kowat sè andi' nasèhat. Pola jhughân nasèhat dâ' ka a'immatihim, dâ' pamimpin-pamimpin orèng Islam. Dâ' kalèbun, dâ' bupati, dâ' pamimpin sè ghaibân kodhu nasèhat, kodhu jujur. Artèna dâ' remma, mon mereka kalèro, usulin. Usulin. Nèka dâ' nèka, Pak. Nèka dâ' nèka, Pak. Untuk hubungan kehidupan sosial di antara masyarakat. Usul dâ' ka, jhâ' rot-torot. Kok ibu mon peduli dâ' ka aghâma, harus jhughân peduli dâ' ka pamimpin kok ibu. Iyâ. Pèntes sè bhâghus dâ' pamimpin. Usulin bhârâng-bhârâng sè dhâddhi kabhâghusân dâ' ka masyarakat. Arèya sè koca' nasèhat. Mangkana nasèhat arèya, namong nasèhat rèya dhâbuna Imam Ghazali ghâmpang. Malèn orèng laèn ghâmpang. Sè malarat sè ètarèma. Mungkin malèn sapa bhân kor bisa pidato, bisa wasiat, bisa mesen, kabbhi bisa malèn dâ' orèng laèn. Tapè sè masalah orèng laèn sè èmalèn ghellâ' narèma apa enjâ'? Termasuk pola jhughân è pesantren. Dimma bâdâ pesantren atau pondhuk atau madrasah ngajhârin dan-bâdân ka morèd ka santrè? Adâ'. Kèng masalana santrèna lo' atoro'. Arèya dhâbuna Imam Ghazali. Èngghi. Masalana morèdda lo' atoro'. Mon ustad bân ulama bân kèyaè sè ngajhârin èlmo kabbhi. Lo' kèra bhânta dan-bâdân. Arèya. Arapa mè' dâjâ kèna, li'annaha fi madhaqi muttabi'il hawa murratun. Ngan saghun nasèhat è dâlem rassana orèng-orèng sè atoro' hawa nafsu murratun panèka paè'. Karna paè' rassana nasèhat rèya kèna. Orèng èbâlâi mon atèna lo' lemmes, sala lo' atoro' alabân. Yâ. Sala lo' atoro' nyambit. Mangkana pessen kok, Bang, mon èbâlâi bhâghus bi' orèng laèn, makè bâ'na todus, makè bâ'na peggel, jâ-kajâ. Arapa kan ahubungan bi' atèna kakè. Atèna kakè jâ enga' bâto kerèthak, apa lo' enga' bâto kerèthak, ètemmon sè èbâlâi. Bâ'na teppa'na lo' èbâlâi orèng, dinas, akhlak, akor, sakancan. Sè èbâlâi nyantap. Sè èbâlâi nyantap. Sè èbâlâi alabân. Ai berarti kakè bâto kerèthak. Ngajhi Nabbhi ngajhârin, nèko, mon èbâlâi bhâghus bi' orèng laèn, bi' sapa bhâi? Apa polè bi' sè attasan. Makè bi' sakancan, makè bi' samandhâbhân, soro ngoca' sami'na wa atha'na. Iyâ, kè' sakalangkong. Iyâ. Mon bânnè kakè sè malèn sèngko' sapa? Arèya orèng bhâghus. Iyâ. Sabâb arapa kèna? Arèya bisa èghâbây okoran. Okoran kakè jâ' aèssè hawa nafsu neng atèna, mon èbâlâi orèng peggel. Mon èbâlâi orèng ruwet. Saharus orèng mon lo' èssè hawa nafsu neng atèna kakè. Atèna kakè mon bersè, mon èssè malaèkat bânnè èssè sètan, mon èssè malaèkat bânnè èssè maksiat, mon èssè malaèkat lo' èssè bhârâng èn-maènan, kakè torèntong, mon èbâlâi kakè senneng. Oh, alhamdulillah, ghi' bâdâ kanca sè enga'. Sakalangkong kè, iyâ. Engko' adâ' malèn dâ' rèya, ternyata engko' kalèro, sakalangkong kè. Mandhâr engko' akanca bi' kakè, dhunnya akhèrat. Arèya sè maksod. Engko' tao pan-bârâmpan tang ghuru, è antarana mereka mon padâ asèrèng nasèhat, asakalangkongan. Padahal è adâ'na santrèna kadhâng. È adâ'na santrèna kadhâng bi' ghuru sè laèn, bi' ulama sè laèn, koca', koca', koca'. Nasèhat, bânnè pahèpanglo bânnè. Nasèhat. Arèya sakalangkong, arèya ulama. Arèya ulama. Iyâ, raja' ilal haq, selalu abâli dâ' bhârâng sè bhendher. Apa polè engko' Sayyidina Umar ibn Khattab. Umar ibn Khattab toman pidato, pemimpin kaum muslimin è zamanna. Khalifah Amirul Mukminin. Iyâ. Apidato soro jhâ' nya'-bânnya' mon aghâbây mas kabin. Mon mènta mas kabin dâ' kalakèn jhâ' nya'-bânnya', nè'-binè' kaya kabbhi mon masang mas kabin jhâ' rang-larang. Jhâ' ghâreng binè' sèttong. Sayyidina Umar, sampèyan kalèro. Anapa sampèyan mè' alang-lang? dâ' ka orèng sè mènta mas kabin bânnya', sementara Allah Subhanahu wa Ta'ala lo' ngalanglang dâ' ka mas kabin sè bânnya'. Sayyidina Umar terkejut. Iyâ. Wah, pidato sakabbhiyânna sahabat sè sèddhing. Iyâ. "Asabat hadzihil mar'ah wa akhta'a Umar." Teppa' rèng binè' rè bân engko' kalèro. Arèya Sayyidina Umar. Pemimpin sahabat, pemimpin ilmu, pemimpin wali, pemimpin kaum muslimin è zaman. Dhâddhi orèng ètemmona, jhubâ' lo' jhubâ' engka' kè, tèngghu mon teppa'na bâlâi. Engka' kè teppa'na bâlâi bi' rèng towana, ngo'-marongo' pas ghi' alabâng, kakè bâto karètak. Arèya. Arapa sabâb orèng sè andi' hawa nafsu neng dâlem, mon èbâlâi rèng laèn paè'. Iyâ, murratun, paè' padâ bi' jhâmoè. Iyâ. "Idzil manahi mahbubatun fi qulubihim." Karena dhinèng pambârâmpan cegghâ'ân panèka èkalèbârin dâlem atèna orèng ahli hawa. Karena setiap pelanggaran maksiat èkalèbârin bi' orèng ahli hawa nafsu. Dhâddhi kakè apa maso' orèng sè andi' hawa nafsu apa enjâ', tèngghu mon èbâlâi. Nah. "Wa alal khususi liman kana talibal ilmi rasmi wa mushtaghilan fi fadlin nafsi wa manaqibid dunya. Fa innahu yahsibu anna al-ilma al-mujarrad lahu sayakunu najatuhu. Sayakunu najatahu. Sayakunu najatuhu wa khalasuhu fih." Wa mushtaghilan bân walal khusus, bân atas khusus, èngkadhi orèng sè bâdâ orèng panèka nyarè èlmo ar-rasmi. Èlmo sè lowar. Èlmo ar-rasmi sè bângsa tolèsan. Wa mushtaghilan, bân sibuk è dâlem kautamaan nafsu bân kautamaan dhunnya. Fa innahu, maka songghuna orèng panèka nyangka, songghuna èlmo sè èpakadhibi' lahu dâ' orèng, bhâkal bâdâ ponapa kasalameddhân orèng, wa khalasuhu, bân bebas orèng fi panèka dâlem èlmo. Lebbi-lebbi orèng ajhâr èlmo kalèro. Èlmo kalèro. Apa sè èlmo kalèro? Karena èlmo dhunnya. Ahli hawa nafsu è dâlem. Bân ajhâr èlmo bisnis. Pèssè bhender sè èbahas. Ajhâr èlmo apa? Sosial. Dhunnya malolo sè èbahas. Arèya dhâbuna Imam Ghazali, arèya palèng, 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 palèng malarat èbâlâi. Karena arapa? Karena nyangka èlmo sè èajhârin bâ'na dhâddhi kasalameddhân, padahal resiko rajâ. Dikèngèng karena èlmo rè bâdâ èlmo sè manfaat, bâdâ èlmo sè lo' manfaat. Engko' lo' abhânta halal haram. Kakè halal nyarè ajhâr èlmo dhunnya. Ajhâr èlmo pabrik, ajhâr èlmo mobil. Ollè. Selama kakè teppa' niyaddhâ. Selama kakè teppa' niyaddhâ. Ajhâr èlmo umum ollè. SMP, SMA, kuliah, bas. Ya, torèn ngala' jurusan umum, sosial, kehidupan, atau perekonomian, dagang, bân semacam. Ya, torèn, halal. Kèng sènga' teppa' niyaddhâ, tung. Nomer duwâ', resikona kakè rajâ. Arapa? Karena sè èbahas kakè bân arè dhunnya bân hawa nafsu. Tung. Nomer duwâ', apa polè kakè tojjhuna ta' kala dhunnya. Orèng ajhâr èlmo perdagangan ekonomi, lo' mungkin dhâddhi orèng atapa. Engko' ajhâr èlmo ekonomi, kèng malè lo' lebur ka dhunnya. Lo' mungkin. Justru ajhâr èlmo ekonomi mesti bersinggungan atau mesti tor-bentor dâ' urusan pèssè. Dhâddhi Imam Ghazali na aberri' ta. Lebbi-lebbi kakè ajhâr èlmo umum, èlmo politik, èlmo ekonomi, èlmo kedokteran. Lebbi-lebbi kakè tojjhuna la kala terro ollè gaji, iyâ. Terro ollè gaji. Mon èlmo umum, jelas untuk gaji, untuk jabatan. Dhâri Imam Ghazali memperingatkan, sènga'. Orèng-orèng sè ajhâr èlmo umum, arèya dhâddhi resikona rajâ neng dâlem abâng bâdâ hawa nafsu. Hawa nafsu sè malarat èbâlâi bi' orèng. Sè mangkana kakè, ya torèn, engko' lo' ngrang-rang dinna' tang santrè ajhâr èlmo umum, SMP, SMA, kuliah, ya torèn. Kèng sènga' niyaddhâ pateppa'. Bânnè jiyâ tojjhuna kakè. Tojjhuna kakè sè lebbi tèngghi dhâri jurusan sè èsarè kakè ghellâ' amanfaat ka masyarakat. Terro dhâddhi dokter, malè bisa nolong orèng masyarakat. Terro dhâddhi orèng ahli ekonomi, kèng malè bisa ngangkès dâ' masyarakat sè kèn-mèskèn, aberri' jhâlân dâ' ka masyarakat mèskèn. Terro dhâddhi orèng tanè sukses nga' arèya. Terro dhâddhi orèng nyarè jhuko' ka tasè' sukses nga' arèya. Arèya tojjhuna kakè, malè kakè lo' èteppa'è sètan bân hawa nafsu neng dâlem. Arèya sè maksod. Termasuk kèra padâ bi' bulan-bulanan hawa nafsu, santrè sè ajhâr èlmo aghâma, tapè tojjhuna untuk pèssè. Èngèt. Bânnè orèng sè ajhâr èlmo umum malolo sè resiko, sè resiko dhâddhi hawa nafsu, bân dhâddhi kancana sètan. Bânnè, termasuk sè ajhâr èlmo aghâma, kakè. Èlmo aghâma, ajhâr tafsir, ajhâr hadis, ajhâr Qur'an, ajhâr, tapè bân tojjhuna kalèro. Tojjhuna kalèro. Apa parlona bân mè' ajhâr, mè' mondhuk? Kèng malè dhâddhi ustad ciom tanang bi' orèng. Kèng malè dhâddhi kèyaè, malè bânnya' orèng sè aberri' pèssè. Arèya bân kalèro niyatta. Bahkan engko' mon tao dâ' niyatta ka arèya, mon tao dâ' kakè sè ènèng arèya, engko' haram ngajhâr. Dhâddhi mangkana engko' anasèhat ka bâ'na sè bhâghus niyatta. Dhâddhi mangkana èlmo dhunnya otabâ èlmo aghâma, jurus kodhu akhèrat. Dhâddhi orèng sè amanfaat dâ' ka masyarakat. Arèya ijazah palèng tèngghi, la. Ijazah palèng tèngghi kakè laghi' san kalowar dâri kana, èkaparlo orèng. Nolong dâ' ka orèng. Èghâbây rèng seppona orèng. Èghâbây tokoh bân pemuka masyarakat sè bisa abhânto, bânnè untuk jâ-moljâ'ân bânnè. Bânnè untuk jung-jhungan bi' ustad laèn, jâ' bânnè. Kèng marè ngaladhinè dâ' kaparloanna orèng. Iyâ, orèng maseppona potona arembhâk ka kakè. Orèng mamantana ana'na arembhâk ka kakè. Arèya sè maksod tojjhuwân. Iyâ. Sènga' arèya ijazah palèng tèngghi. Ijazahna kakè makè la doktor, profesor. Tapè coba tèngghu sè è attas. Dhâddhi apa profesor, doktor? Sè dhâddhi pamarènta, ghâbây bâng. Ètahan KPK, korupsi. Akalabân konèng kabbhi sè dâpa' ka attas. DPR, bupati, gubernur, menteri, tangkep, adâ' bhidhâna bi' orèng sè narkoba. Arè arapa? Karena adâ' akhlak è lem bab èlmo. Pènter ekonomi, politik, ètegghu' kabbhi dhâddhi pemimpin. Tapi ternyata sala tèngghi, pèssèna rakyat ècak-pècak. Pèssèna masyarakat sè lakar èsombhâng untuk mereka bekerja di negara, èghâbây mabuk, èghâbây ngènom, èghâbây amaèn. Arèya attas. Buktèna kemma? Ketangkep. Akalabân konèng maso' penjara. Adâ' bhidhâna bi' malèng. Arè èlmo. Kèngèng. Dhâddhi èlmo bâdâ resikona. Èlmo bâdâ resikona. Mangkana mènta èlmo sè manfaat. Mènta èlmo sè bhâghus dâ' ka Allah Subhanahu. Kanjeng Nabi ngajhârin, èngghi, "Rabbi zidni ilman nafi'an." "Wa annahu mustaghnin 'anil amal, wa hadha i'tiqadul falasifati, subhanallahil azim." Bân sampèyan orèng panèka soghi dâri amal. Yang panèka i'tiqadda ahli falsafah. Subhanallahil azim. Maha Soccè pasèra Allah, Maha Soccè Allah sè Maha Agung. Lebbi-lebbi sala tèngghi pangko' lo' nampa bâjâng ko'. Bânnya' èlmo aghâma sè lakar dhâddhi ngater orèng dâ' kasessatan, dâ' kasessatan. Èlmo lo' manfaat. Lebbi-lebbi arapa? Karena sè ajhâr èlmo dâri awal, arè kèng parlo jabatan, parlo kedudukan. San alim, èangka' bi' masyarakat, pas ngoca', "Mon engko' la khoso', engko' la dâpa' tingkat tèngghi, engko' la osa wirid nga' kakè. Kakè kodhu awirid, kakè kodhu abhâjâng." Arèya bahayana èlmo. Bahayana èlmo, manabi bânta resikona orèng andi' èlmo. Apa polè èlmo umum, apa polè èlmo dhunnya. Èlmo aghâma kadhâng ampon masessat, nah, masessat. Mangkana mènta petunjuk dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr èlmo sè èkaollè manfaat dhunnya akhèrat. Oke. "La ya'lamu hadzal maghruru annahu hina hassala al-ilma." Èngghi. Ta' onèng ponapa panèka orèng sè tertipu, sè ètipu, songghuna kalakowan è bâkto ngasèllaghi orèng dâ' ka èlmo. "Idz lam ya'mal bihi," è bâkto ta' ngamallaghi orèng bi kalabân èlmo, "yakunul hujjatu alaihi akad." Bhâkal bâdâ ponapa panglowan attas orèng akad panèka lebbi kowat. Orèng sè jân alèm kodhu sè jân bânnya' ibadana. Orèng sè jân pènter kodhu lebbi bânnya' pangabdhina dâ' masyarakat. Bâ'na lagghi' mapah ternyata bi' Allah èberri' jabatan è attas. Jhâ' pakèng ko'-roko'an è attas, kèna. Dhâddhi kalèbun saompamana. Dhâddhina tang santrè mandhâr adâ' dhâddhi kalèbun. Kèng saompama bi' Allah èparèngè jalur rèya. Kalèbun, bupati, pejabat, otabâ ghellâ' è lembâk ekonomi, dhâddhi konsultan, bân samacem. Sènga', kakè jhâ' pas neng-enneng. Kakè lebbi bânnya' pasibuk khidmat dâ' masyarakat. Dhâ' jhughân sè dhâddhi ustad, dhâddhi ulama. Arè bâng panglona lebbi bânnya' ètèmbhâng bi' panglona orèng tanè. Ustad lo' abhâjâng duha. Santrè lo' abhâjâng witir. Santrè lo' andi' istighfar. Bân arè wirid. Lebbi, mangkana bâ'na mon èpangollè tempat bân tingkat bân pangkat bân èlmo sè tèngghi, arè mon sajân apa sajân? sajân-sajân pasibuk ètèmbhâng bi' orèng sè lo andi' èlmo, ètèmbhâng bi' orèng sè lo andi' jabatan. Seharusnya ka'dinto. Arèya. Orèng mon sajân tèngghi èlmona, tetapi ternyata karena jhubâ' niat. Èlmona tèngghi, èlmona baik èlmo agama atau èlmo umum. Lajân pènter, tapi ternyata sandhâpa èlmona bânnya', akhlak lo' bhâghus. Tapè dhâddhi kennengnga hawa nafsu, sajân lebur ka pèssè, sajân lebur ka dhunnya, sajân sombong dâ' masyarakat, arèya paghi' lebbi bahaya sèksana tèmbhâng orèng sè bhudhu. Arèya kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Asyaddun nasi adzaban yaumal qiyamati alimun la yanfa'uhu Allahu bi ilmi." La yanfa'u, bânnya' kalèro jhâbâr rèng kana'. "La yanfa'uhu Allahu bi ilmi." Akadhi sè adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Asyaddun nasi adzaban," tènèng palèng sanget manossa, ngghi. Adzaban, sèksana è arè kiamat, alimun panèka rèng alim, sè ta' manfaat dâ' ka orèng pasèra Allah Ta'ala bi ilmi kalabân èlmo rèng alim. Kèngèng, lo' kodhu alim agama malolo rèya, bânnè ulama malolo rèya. Orèng sè alim kalabân èlmo ekonomi. Tapè ternyata san pènter ekonomi, lo' manfaat dâ' masyarakat, justru kal-ngakalè masyarakat. Orèng sè alim èlmo politik, pènter lem èlmo politik, dhâddhi pamimpin politik, tapè ternyata sajân bânnya' èlmona sajân marosak ka masyarakat. Orèng pènter lem bab kasèhadhân, dhâddhi dokter, dhâddhi apa, tapè sajân dengghi dâ' masyarakat. Pèssèna masyarakat ècak-paccak bân samangkèn. Kal-akalèn kabbhi bâdâ. Arèya palèng rajâ sèksana paghi' arè kiamat. Dâ' jhughân orèng alim ulama, ustad, alim èlmo agama bân samacem. Sajân tèngghi sajân dhân-bâdhân lem bab hokom, sajân ènthèng lem bab ibadah bân samacem, arèya palèng rajâna sèksana paghi' neng arè kiamat. Mangkana arèya, ngghi Imam Ghazali berangkat dari apa? Nasehat, kan. Sènga' kèngèng, palèng rajâ porona, palèng rajâ lokana, palèng rajâ resikona, orèng alim kè lo' manfaat èlmona. Ajhi malarat ènasèhatè. Orèng nyarè èlmo tapè manfaat, bânnè èlmo manfaat. Arèya malarat ènasèhatè. Èbâlâi malarat. Mangkana cè' anè bângon bânnya' na'-kana' kuliah SMP sè lo' mondhuk sakalè. Bâlâi bi' embung alabân, bâlâi bi' emmang alabân. Soro cè' ajhâlânan yur-kaluyuran. Arapa? Karna bhânar èssè atèna èssè dhunnya. Bhânar èssè atèna èssè maksiat. Ketika bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè hidayat. Dhâddhi bâng tè-ngatè, na'. Termasuk dhâbuna Imam Ghazali, orèng sè nyarè èlmo agama tapè sala niyaddhâ. Arèya bhânar kakè èssè hawa nafsu bhânar. Mon kakè sala tojjhuna sè nyarè èlmo agama neng pondhuk, kakè adâ' bhidhâna bi' sè nyarè pèssè neng war-lowar. Adâ' bhidhâna sè ajhâr èlmo musik, èlmo tarowan, èlmo judi. Adâ' bhidhâna bi'. Dibân arèya kakè bânnè sajân khoso', sajân cengkal, sajân rosak, sajân ghâli atèna. Arèya sè maksod. Wa ruwiya annal Junaid qaddasallahu sirrahu ru'iya fil manami ba'da mautihi. Bân carèta'aghi ponapa songghun Imam Junaid, arèya pamimpinna orèng wali. Èkoca' Sultanul Auliya, èkoca' rajana para auliya. Èngghi. Ru'iya panèka èkamèmpè è lem tèdung, è lem sarèn, samarèn sèdhâna Imam Junaid. Dhâddhi bâdâ sala sèdhâ Imam Junaid, pamimpin rèng wali, bâdâ amèmpè, apangghi. Apangghi Imam Junaid neng lem tèdung. Faqila lahu, maka èkoca'aghi lahu Imam Junaid, "Mal khabar ya Abal Qasim?" Iyâ. Panèka ponapa dhinèng kabhâr, ya Abal Qasim? Arèya jhulughân ngara. Setiap ulama andi' nyama, andi' kunya, andi' lakob. Kunya rèya apa? Abu bi' Ummun. Nyama sè awwal Abu bân Ummun. Biyasana tergantung nyamana ana' sè wa'-towa'an. Dhâddhi, mon ana' sè wa'-towa'an nga' engko' nyamana Muhammad, tang ana' sè wa'-towa'an. Engko' èkoca' Abu Muhammad. Iyâ, Abu Muhammad. Arèya Abul Qasim. Panèka ponapa? Imam Junaid ajhuluk akunya Abul Qasim. Panèka ponapa dhinèng kabhâr, ya Abul Qasim? Adhu, Kèyaè, panjhennengngan Imam Junaid Abul Qasim, la pon sèdhâ dâpa' dâ' kobhurân. Dâlem kabhâr panjhennengngan neng kobhurân. Qala, adhâbu Imam Junaid, "Tahat tilkal ibarat, wa faniyat tilkal isyarat." Èngghi, èlang ponapa ka'rowa pan-bârâmpan ibarat, bân rosak ponapa ka'rowa pan-bârâmpan petunjuk. Engko' sè ngarang kètab bân samacem adâ' arghâna. Apa, "Wa ma nafa'ana illa rukai'atun raka'na fi jaufil lail." Bân ta' manfaat dâ' dân kaulâ kecuali pan-bârâmpan raka'at sè aruku' dân kaulâ dâ' ka raka'at, fi jaufil lail, è dâlem tengnga malem. Ternyata sè rajâ ghânjhârân engko' bhâjâng malem. Bhâjâng malem kadhibi' palèng ikhlas. Adâ' orèng ngatèla' du raka'at, tello raka'at, pa' raka'at, lèma raka'at, neng tengnga malem. Arèya cè' rajâna. Arèya kèngèng. Arèya noduwaghi satengnga perhatian bahwa bânnya' èlmo sè lo' manfaat. Nya èlmo sè lo' manfaat. Ternyata, èngghi, èlmo kaulâ bân samacem kala adâ' ghânjhâr bânnè, arè bânnè sènga' jhâ' sala paham, bânnè berarti Imam Junaid lo' manfaat èlmo, enjâ'. Arè bi' ulama èdhâbuwâghi, iyâ, Imam Junaid kèng aparèng onèng dâ' ko' ibu. Ternyata sè palèng amal sè ètarèma bân palèng bânnya' ghânjhârân ngajhunanèpon Allah lo' èpangghi. Iyâ, bâdâ ulama tèngghi èlmona, amar ma'ruf nahi mungkar, man. Tapè ternyata sè rajâ ghânjhârân sè dâpa' dâ' kobhurân, wirid dzikir sè èbâca dâlem kamar. Arè sè maksod, dikèngèn. Dhâddhi èlmo mon karè kalèro, karna èlmo mon karè kalèro, baik èlmo umum otabâ èlmo aghâma, mon karè kalèro tojjhuna, mon karè kalèro maksodda, arè sajân matèyar ka kakè. Kakè lo' dhâddhi santrè, kakè lo' dhâddhi ulama, tapè dhâddhi sètan. Apa polè èlmo umum? Arowa buktèna. La, bisa tèngghu berita neng YouTube, neng TV. Sapa pamarènta sè ètangkep è attas? Malèng. Padahal èlmo palèng pènter, ya. Palèng cerdas, ya. Cara ngelola negara, cara dhâddhi pemimpin, bân semacam èlmo politik. Tapè ternyata kalambhiyân palèng malèng ajâm. Sampai tangkep bi' KPK, iyâ. Arè mangkana. Ayyuhal walad, ana', la takun minal a'mali muflisan, wala minal ahwali khaliyan. Wa tayaqqan annal ilmal mujarrada la ya'khudhu bil yad. Tang ana', jhâ' bâdâ sampèyan dâri pan-bârâmpan amal panèka muflis. Sènga' jhâ' sampè' dhâddhi orèng bangkrut. Apa orèng bangkrut? Omorra èlang parcoma, lo' èyessèn wirid, lo' èyessèn dzikir, lo' èyessèn amal ibadah. Bân arè sènga', kodhu bângkèna. Bân arè kodhu andi' bhâjâng sonnat. Bân arè kodhu andi' wirid. Bân arè kodhu maca Qur'an. Santrè kakè. Sènga', jhâ' sampè' bangkrut. Tekkanè sakonè', kèng istiqomah bân arè, salèmpèr bân arè. Maca dhibi' Qur'an. Wirid, wirid mèrè, Bang. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Ngala' 10, ngala' 20. Kèng istiqomah bân arè. Kodhu bâdâ amal. Iyâ. Andi' wirid, apa sè èkoca' wirdun? Kalakowan bhâghus sè èkontinyuaghin, istiqomahaghin bân arè. Baik abentuk bhâjâng, baik abentuk pasa, baik abentuk wirid, dzikir, maca Qur'an, sedekah, bân semacam. Kodhu. Iyâ. Arèya. Wala minal ahwali khaliyan, bân ta' dâri pan-bârâmpan tèngka panèka seppè. Bân jhâ' seppè dâri hal. Apa hal rè kana? Akhlak sè ampon dhâddhi tabi'at, arèya èkoca' hal. Kalakowan bhâghus, mon kakè ghi' istiqomah, arèya èkoca' kalakowan bhâghus biyasa. Tapè mon istiqomah kakè, ahli wirid kakè, bân arè istighfar 100, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Mon sampè' arèya lo' istighfar, lo' nyaman. Arèya berarti istighfar la dhâddhi hal ka kakè. Èkoca' hal, èkoca' tèngka, dhâddhi pangkat kakè. Yâ jhughân orèng kabbhi. Kalakowan bhâghus istiqomahaghin sampè' dhâddhi tabi'at orèng jâ berarti èkoca' hal. Bân kodhu andi' ngarè kèna. Sè rowa misalla arè lebur ka salawat. Dhâddhi salawat dhâddhi tabi'at. Tong lebur dâ' istighfar, tong lebur dâ' la ilaha illallah, tong lebur dâ' ka maca kètab, tong lebur dâ' Qur'an. Bân kodhu andi' ngarèya. Bân hal arèya sè bhâkal tabâca neng orèng. Kakè bhâkal èbâca bi' orèng. Lèbât bur-lebur. Apa sè èkaleburin kakè rè kakè dhâddhi cap. La cap rè èkoca' hal. Dhâbuna Imam Ghazali, na' bân kodhu andi' cap, Kè. Kodhu andi' cap è antarana manossa. Arowa santrè sabâna. Molaè lambâ' arowa lebur salawat. Bân ngatèla orèng ka kakè, enga' ka salawat. Arèya berarti bân tèngkana salawat. Bân ta' polè, wa arowa santrè sabâna lambâ'. Bân molaè lambâ' mondhuk arowa lebur ka kètab, abahas èlmo malolo. Bân orèng ngatèla, enga' ka èlmo. Bân orèng ngatèla kakè, enga' dâ' kètab. Arèya berarti kètab rè tèka la dhâddhi cap ka kakè. La rè bân kodhu andi' cap. Cap apa kakè? Neng dhunnya rè cap apa kakè? Bâdâ orèng ngecap sepak bola, bân toju' abhânta bal. Bâdâ orèng ngecap tanè, rèng-orèng tanè, bân toju' abhânta calathong, abhânta mès, abhânta sapè, abhânta, iyâ. Bâdâ orèng cap politik, DPR bân semacam. Bân toju' abhânta politik, politik, politik. La rè bhâkal dhâddhi hal, iyâ. Dhâddhi orèng mon DPR langsung ngatèla enga' dâ' kejabatan. Bân ngatèla DPR, ngatèla kalèbun, enga' dâ' pejabat negara. Arèya hal nyamana. Dâ' jhughân ustad. Ustad mon ajhâlân neng kampong, bi' masyarakat èkajhelling, langsung enga' ka madrasah, enga'. Arèya berarti dhâddhi hal. La rè kakè kodhu andi' cap kakè. Bâdâ orèng lo' ètemmo judulna neng dhunnya. Ka pèssè lo' tao, ka ibadah lo' tao. Lo' ètong bur-lebur. Arèya berarti orèng ghellâ' ta' andi' hal. Dhâddhi bengko ta' andi' hal. Sèttong kabhâghusân sè istiqoma'aghi bi' kakè sampè' dhân istiqomah kakè sampè' accap kabhâghusân jâ dâ' kakè. Misal kakè ahli wirid, bân ètemmo bhâreng bâdâ tasbih dina. Arèya hal, sampè' bhârengnga makè bâ' ngelo' neggu' tasbih, enga' ka wirid. Karena bhender kakè ahli wirid. Arèya hal, ya. وتيقن أن العلم المجرد لا يأخذ بالوضع. Bân yakin sampèyan sangghuna èlmo sè èpakadhibi', palèng ta' mondhut kalabân tanang. Sehingga mungkin cuma èlmo malolo lo' bisa nonton dâ' ka tanang, kana. Lo' bisa nonton orèng dâ' ka petunjuk, lo' bisa. Kèng èlmo, alèm èlmo tok, tapè lo' andi' amal, lo' andi' hal. Kodhu andi' duwâ', ya. Bâ'eng èlmona bânnya', tapè lo' ngamallaghi, tapè lo' andi' hal, lo' andi' cap, lo' andi' amal, lo' andi' cap. Orèng ghellâ' pagghun bânnè ulama. Sè èkoca' ulama salaèn èlmona tèngghi, andi' amal, peddhâng amal, ahli bhâjâng, ahli wirid, bân samacem, sampè' andi' cap, andi' hal, andi' tèngka. Arèya bhâru arèya ulama. Jadi mungkin cuma alèm èlmo malolo, tapè lo' toman abhâjâng. Alèm èlmo malolo, tapè lo' andi' hal, lo' andi' cap. Bi' orèng ètemmo. Alèm mon alèma, kèng aro lebur pèssè. Alèm mon alèma, kèng aro lebur maksiat. Arèya berarti bânnè alèm. Kèng èna rèya. Èlmo malolo belum bisa ngangkès kakè. Jadi selain èlmo kodhu bâdâ amal. Selain amal jhughân, amal rèya, selain amal jhughân kodhu bâdâ hal. Apa hal? Amal sè istiqomah. Dhâddhi tello' rèya, bâng paalèm, lakonè èlmona, sampè' accap èlmo neng masyarakat. Arèya bhâru kakè dâpa' ka tèngghi. Conto, ya, ghâbây conto. Orèng alèm tapè lo' ngalakonè. Orèng pènter tapè mudarat ka masyarakat. Arèya lo' kodhu ulama kèna kèngèng. Orèng ajhâr èlmo politik, SMA, SMP, jurusan kuliah, wah, la, palèng tao politik Amerika nga' rèya, politik Indonesia nga' rèya, carana presiden Amerika nga' rèya, tao pènter. Tapè sè andhâ' ka attas, dengghi ka ra'yat. Padâ bi' apa rèya? Rèya jhughân ulama. Alèm, mondhuk man-kamman, ghuruna aèbuwân atosân. Tapè ternyata sè andhâ' padâ ka attas dhâddhi pangkat ulama, bângal ka hokom. Ro' manfaat kalabân akhlak bân samacem. Èbhândhingngaghi padâ bi' apa? مثاله لو كان على رجل في برية عشرة أسياف هندية مع أسلحة أخرى، وكان الرجل شجاعا وأهل حرب، فحمل عليه أسد عظيم مهيب، فما ظنك؟ Oke. Bâdâ conto sè èsebbhut panèka. لو كان على رجل في برية, sè sakèng bâdâ panèka attas orèng lakè', è dâlem alas, è dâlem hutan. Ponapa 10 peddhâng sè bhângsa India. Arèya peddhâng Hindia, masyhur neng Arab. Peddhâng India rèya kèna tèpès, iyâ. Lo' amonyè. Sebbhuttaghi lo' amonyè. Iyâ, peddhâng Hindi. Iyâ, adâ' monyèna tapè pegghâ', makè bessèna kènè' pegghâ'. مع أسلحة أخرى, sarta pan-bârâmpan sanjhâta sè laèn. وكان الرجل شجاعا, bân bârâmpa sè orèng lakè' panèka bângal. وأهل حرب, bân pènter perrang. Bân ahli perrang. فحمل عليه أسد عظيم, maka nyerrang attas orèng ponapa macan sè rajâ, مهيب sè èkatako'è. فما ظنك, maka panèka ponapa dhinèng sangkana panjhennengngan? هل تدفع الأسلحة شره عنه بلا استعمالها أو ضربها؟ Ponapa nolak ponapa pan-bârâmpan sanjhâta? شره dâ' ka jhubâ'na macan, عنه dâri orèng, بلا استعمالها kalabân tanpa ngangghuy sanjhâta, أو ضربها otabâ nokolaghi sanjhâta. Iyâ. Sè bâdâ orèng pènter penca', pènter carok, pènter perrang, andi' 10 peddhâng. Bârâ neng alas pas bâdâ macan, pas neng-enneng. Matè lo' matè? Matè, kodhu tegghu' peddhângnga. Salaèn abâ'na la tao aperrang, tegghu' pakalowar, peccettaghi ka macan, dâ' bhâru salamet. Dâ' jhughân orèng andi' èlmo. Alèm, kètab man-kamman afal kabbhi, tao kabbhi dâ' hokom. Tapè lo' abhâjâng. Tapè lo' wirid. Lo' èlakonè èlmona sè bânnya'. Bâ' manfaat bâgi neng akhèrat. Lo' manfaat. Kèng tebbhâs alèm malolo. Padâ bi' orèng ghellâ'. Kèng tebbhâs peddhâng pang-parampang. Tapè lo' ètèmbhâ'aghi. Sanjhâta pang-parampang, tapè lo' ètèmbhâ'aghi. Pagghun ècarabâk bi' macan. Arèya jhughân dinna' èlmo. Dhâddhi èlmo kèna sè bisa manfaat mon amallaghi, ghuna'aghi. Tao dâri pondhuk, jhâ' aodu' rè kodhu tello' bâccowan. Lakonè tello' bâccowan, makè sengka. Kodhu maca bismillah, kodhu rèya, kodhu adu'a, mon adzan kodhu neng-enneng. Nyambit, karena bâdâ syafaat khusus di Kanjeng Nabi. Macam marèn du'a adzan. Lakonè. Kakè sè tao dâ' ka du'ana adzan, tao dâ' ka carana awudu, tao dâ' carana abhâjâng. Lo' manfaat mon lo' èangghuy, angghuy. Padâ bi' peddhâng. Kakè lo' jago, pendekar, peddhâng, pas bâdâ moso nanca', pas neng-enneng, lo' èangghuy. Lo' manfaat peddhâng kakè. Makè 10 bighi' peddhâng. Sè manfaat pendekar rèya bisa salamet dâri serangan moso, mon èangghuy peddhâng. Ya, jhughân ulama, ulama pendekar èlmo, pendekar akhèrat. Sè bisa, santrè dâ' jhughân, ustad dâ' jhughân. Iyâ. Lakonè. Wa minal ma'lumi annaha la tadfa'u illa bit tahriki wad darb. Bân panèka sabâgiyân dâri sè èkaonèngè. Dhâddhi saongghuna peddhâng, panèka ta' bisa nolak, kecuali kalabân èpaghuli bân ètokolaghi. Fakadza law qara'a rajulun mi'ata alfi mas'alatin ilmiyatin. Sabhâligghâ jhughân law maca, sakènga maca sèttong orèng lakè', dâ' 100.000 mas'alah sè bhâsa ilmiyah. Jâ' jhughân santrè afal otabâ hatam 1000 kètab. Kakè hatam 1000 kètab ka engko'. Terros, wa ta'allamaha, bân ajhâr orèng ghellâ' dâ' ka kètab, wa lam ya'mal biha, bân ta' ngamallaghi orèng biha kalabân kètab. La tufiduhu illa bil amal. Ta' faèda ponapa èlmo dâ' ka orèng kecuali kalabân amal. Lo' afaèda kakè sè hatam 1000 kètab, mon lo' ètoro' kètab sè 1000. Ajhâr kètab, neng dâlem kètab bâdâ siwak, lo' asiwak. Lo' manfaat èlmona kakè. Ajhâr kètab, neng kètab ternyata bâdâ bhâjâng duha. Lo' abhâjâng duha. Lo' manfaat èlmona kakè. Kèng tebbhâs taona malolo. Tapè kakè adâ' bhidhâna bi' orèng sè lo' ajhâr èlmo. Orèng sè bhudhu lo' abhâjâng duha, kakè makè la atam kètab 1000 kalè, padâ lo' abhâjâng duha. Orèng sè bhudhu lo' abhâjâng sonnat witir, kakè makè la bânnya' afal kètab, hatam kètab èbuwân, kakè pagghun lo' abhâjâng witir. Berarti padâ bi' orèng bhudhu. Lakonè èlmo. Arèya sè maksod. Wa mislu aidan law kana rajulin hararatun wa maradun safrawiyyun yakunu ilajuhu bis sakanjabin wal kaskabi, fala yahsulul bur'u illa bi isti'malihima. Sabhâligghâ jhughân aidan polè lamun bâdâ è kandhi orèng lakè' ponapa kapanasan bân kasakè'an safrawi sè bhâsa konèng. Orèng sakè' konèng. Orèng sakè' konèng andi' panyakèt. Yakunu ilajuhu bis sakanjabin. Bâdâ ponapa tambhâna orèng kalabân tambhâ sè èkoca' sakanjabin. Arèya sakanjabin ramowan dâri kakanan bân bu-tombuwân, apa, ècampor dhâddhi sakanjabin. Wal kaskab bân kaskab. Arèya engko' lo' tao, ca' Madhurâna. Arèya nyamana tambhâ bân nyamana kakanan. Ya. Fala yahsulul bur'u illa bi isti'malihima, mangka ta' hasèl ponapa bârâs kecuali kalabân ngangghuy sè duwâ'. Dhâddhi jhughân orèng andi' panyakèt. Lo' kèra bisa bârâs kecuali ngènom tam. Kakè makè mellèya tambhâ dâ' apotek, sakè' mellè tambhâ. 1000 tambhâ, sirup, pil, kapsul, rèya kabbhi bâdâ. Kèng sabâ' neng romana. Bârâs lo' bârâs? Lo' bârâs, kodhu angghuy. Ya jhughân tambhâ, kodhu angghuy mon terro bârâs, senjata. Terro salamet, angghuy. Ya jhughân èlmo. Èlmo sè terro manfaat bân dhâddhiyâ pangkat ka kakè, kodhu angghuy. Dâmma, kodhu andi' amal bân hal. Kodhu andi' amal rè bân arè. Kodhu andi' ibadah rè bân arè sè istiqomah, sè dimma kalabân ibadah sè istiqomah bân arè jiyâ kakè andi' hal, andi' pangkat. Nang ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arè saterrossa, arè bâdâ sagilir, iyâ, sagilir bahasa, apa, bahasa Persia. Engko' lo' tao, tapè tang ghuru neng Mekka bânnya' sè tao bahasa Persia. Persi. Iyâ. Bahasa Paris, bahasa Iran, bahasa kona, arèya. Tao apa èbâcana. Ya, hasèl, arè bâbâ nongtong, nomer tong, ta'liq, mottong è bâbâ, èterjemahaghi dâ' Arab, arèya. Karmi 2000 rital hami bima'i, tami nukhuri tabash shida'i. Tabash shida'i. Arè bahasa Persia. Iyâ, mon è Arab, è budi Muhammad Amin Al-Kurdi, Syekh Muhammad Amin Al-Kurdi, ulama sè terpandang dâri mazhab Syafi'i. Arè adhâbu, sè andi' kètab apa, Bu? Kètab apa, Bu? Andi' kètab, beliau andi' ngarang kètab, ilmu bab ilmu fikih, bab ilmu tasawuf. Lau kilta alfai ritlin khamrin, lau kilta alfai ritli khamrin lam takun litashira nashwanan idza lam tashrabi. Idza lam tashrabi, ada keliru dia. Lau kilta alfai ritli khamrin lam takun litashira nashwanan idza lam tashrabi. Lamon nèmbhâng sampèyan dâ' ka 2000 ritil, 2000 katè khamar, ya, khamar, bhârâng mabuk, lam takun, ta' bâdâ sampèyan litasira, panèka dhâddhi pasèra sampèyan nasywanan panèka mabuk, idza lam tasyrabi, bilâ ta' ngènom sampèyan. Naudzubillah. Orèng andi' narkoba, 2000 katè, 2000 weddhâ, 2000 gram. Otabâ nyèlèn towa' bir. Iyâ, andi' bir saghentong. Kakè lo' kèra mabuk mon lo' ènom. Kodhu ènom baru mabuk. Yâ jhughân dhâbuna èngghi para ulama, Imam Ghazali dinna'. Mon lo' èangghuy, mon lo' dimanfaatkan, lo' kèra bisa. Èlmo dâ' jhughân. Iyâ. "Walau qara'tal ilma mi'ata sanatin, wa jama'ta alfa kitabin, la takunu musta'iddan," bâdâ tasydidnya. "La takunu musta'iddan li rahmatillahi ta'ala illa bil amal." Tolès kèna, kakè kan ghu' pulpen dhiyâ. Tolès. Kakè bilâ polè sè maca arèya? Ajhâr ka sapa polè? Arèya musta'iddan. Dâlâ korang rèya. Dâlâ korang tasydidda. "La takunu musta'iddan." Ajhâr nolès. Kakè bânnè sapè, bânnè embe'. Bukka' kètabbhâ, arèya korang tasydidda dâlâ. "La takunu musta'iddan li rahmatillahi ta'ala illa bil amal. Walau qara'tal ilma mi'ata sanatin," bân lamon maca sampèyan dâ' ka èlmo 100 taon, "wa jama'ta alfa kitabin," bân makompol sampèyan dâ' 1000 kètab, "la takunu," ta' bâdâ sampèyan panèka siap, "li rahmatillahi ta'ala," dâ' rahmat Allah Ta'ala, "illa bil amal," kecuali, ya, kecuali kalabân amal. Bâng alèm, hatam kètab bânnya', andi' kètab bânnya', nga' tang andi' ro bânnya' kètab. Tapè bâ'eng pagghun lo' ollè rahmat Allah, lo' ollè pangkat tèngghi neng bab èlmo, kecuali lakonèn. Lakonèn èlmo sè bânnya' èkaollè dâri kètab kakè. "Wa laisa lil insani illa ma sa'a." Bân saongghuna tadâ' èkaandi' manossa kecuali bhârâng sa'a sè usaha sè orèng. Arèya korang, iyâ, "Faman kana yarju," adâ' wawuna, yâ. Arèya bânnya' kalèro rè, kana. "Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan shaliha." Maka pasèra orèng sè bâdâ orèng yarju panèka ngarep pasèra orèng liqa'a rabbih, dâ' apangghi Pangèran orèng, maka sè bâjâng ngamallaghi orèng kalabân amal sè bhâghus. Orèng sè terro apangghi bi' Allah kalabân papangghiyân sè bhâghus, maka molaè neng dhunnya kodhu ngalakonè kalakowan-kalakowan bhâghus. "Jaza'an bima kanu yaksibun." Neng ayat laèn, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, halè èngghi, halè bâlessan èkaandi' bhârâng, kalabân bhârâng sè bâdâ orèng-orèng kabbhi yaksibun panèka kasab kabbhi. Korang alif arè kanu, bâdâ alif. "Jaza'an bima kanu yaksibun." Dhâddhi, bâlessan Allah sè aropa sowarghâ, bima kanu yaksibun, kalabân kasab. Kodhu lako neng dhunnya, ibadah, wirid, adzikir, abhâjâng, baru bâdâ bâlessan neng sowarghâ sè èsiyappaghi bi' Allah. Dhâddhi manossa lo' enneng neng-enneng, lo' enneng nganggur, apa polè bâng andi' èlmo. Lakonè èlmona, bhâjâng sonnat, wirid, dzikir, bân samacemma. "Innal ladzina amanu wa amilus solihati kanat lahum jannatul firdausi nuzulan, khalidina fiha la yabghuna anha hiwala." Arèya, saongghuna orèng bânnya' sè padâ iman kabbhi, wa amilus solihat, bân ngalakonè kabbhi dâ' pan-bârâmpan kalakowan bhâghus, kanat, maka bâdâ èkaandi' orèng-orèng bânnya', ponapa sowarghâ Firdaus, nuzulan halè kaangka', èangka'è sowarghâ Firdaus, sowarghâ sè palèng tèngghi, èangka'è sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, khalidina fiha, halè langgheng kabbhi fi dâlem sowarghâ, la yabghuna anha hiwala, ta' akarep kabbhi orèng bânnya' anha dâri sowarghâ hiwala dâ' kapèngowan. Iyâ. Orèng-orèng sè kemma, sè iman bân ngamallaghi bhâghus. Bânnè iman malolo, lo' cokop iman malolo. Kodhu ngamallaghi ibadah polè. "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us sholata wattaba'us syahawati fasawfa yalqauna ghayya. Illa man taba wa amana wa amila shalihan fa ulaika yadkhulul jannata wa la yuzlamuna syai'a." Saongghuna orèng bânnya', wa, èngghi. Wa fa khalafa min ba'dihim khalfun. Maka awakil dâri samarèna orèng bânnya' ponapa bâkkèl. Iyâ, generasi. Adha'us sholata, sè maèlang kabbhi dâ' ka bhâjâng. Wattaba'us syahawat, natoro' dâ' ka syahwat. Èngghi, fasawfa yalqauna ghayya, maka bhâkal amangghi kabbhi dâ' ka naraka Ghayy. Arèya, tabhâlik orèng sè lo' abhâjâng, orèng sè lo' ngamallaghi, bhâkal èmaso'aghi dâ' sèttong naraka sè èkoca' naraka Ghayy. Arèya naraka khusus kèna èsiyappaghi sareng Allah dâ' orèng sè lo' abhâjâng. Illa man taba wa amana, arèya, kecuali orèng sè atobhât. Pasèra orèng, wa amana bân iman, pasèra orèng, wa amila shalihan, bân ngamallaghi orèng dâ' kalakowan bhâghus. Tello', atobhât dâri maksiat, iman dâ' ka Allah, bân amal ibadah. Kodhu bâdâ amal ibadah, kodhu alako. Jhâ' neng-enneng. Fa ulaika yadkhulunal jannata wa la yuzlamuna syai'a. Mangka orèng karowa orèng bânnya', bân bhâkal maso'a kabbhi dâ' ka sowarghâ, wa la yuzlamuna syai'a, bân ta' èkazalim sèra orèng kabbhi syai'an dâ' sèttong-sèttong. Wa ma taqulu fi hadzal haditsi? Allah subhanahu wa ta'ala a'lam. Yuslatun.